O kopal, o kopal, o kopal. Tamo chaya tong hwno ani, ani khe tamo chaya tong. Ani khe tamo chaya tong hwno, ha? Tamo chaya tong. Ang bo roast se khai bele, buino roast se khai bele. Ang to bono tola seklangna bagwi khai le. Je borokno ang roast khaio, bono ang tola seklangna bagwi je roast khai ba. Amtwi ni kunu kok kwrwi oro khe, amtwi khe roast mane entertainment ni bagwi video swnamjago hai phano YouTube rok khai ani o video no tamo se focus khai, tamo se focus khai. Ang se bwrwi naithokno nugwi aswk khe focus khai nahai na. YouTube ro ani video no aswk khe focus khai naharo. Tamoni bagwi? Semya o video ang tamo jani kisa kok kora kora khai rw sapo. Hwnkhe buino ebeno tola khiklai bikap khe kok sao rok hwnwi ang kisa saimano tho ani bagwi YouTube rok ano aswk khai focus khe, aswk khe focus khaiya. Ano ya ani channel but ani video rokno focus khai pho ani thumbnail rwma rokno. Ang tamo chaya tongkha hwno, ang tamo chaya samung samani tong. Ang to roast se khai bele, jemon i o borokno ang kena nango, ang bono naharwi maya. Hwma hai thik i YouTube rok bo ano pura kena nangwi pura naharwi tongkha ta, focus khai tongkha ta ani video no. Aboni bagwi to ta poito. O Mahendra Jamatia lekha jani lepsa phano maya khu, but khele mana hwno, ano mar se focus khai, ano mar se chaya slamwi. Rang mana tongma jaga rang maya rok. Hwnkhe ang video slamwi tamo lab man hwno. Hai phano ang roast no khainai, roast khai hwnwi uansuk tongmani, bwrwi khe roast khai hwnwi uansuk tongma hwnkhe ang tei roast khai hwnwi uansuk tongmani rang maya, hwnkhe ang roast khaiya hwnwi uansuk tongmani. Tabo ang YouTube, Instagram, Facebook rogo ha burum burum pura ebreno sexy girl no nugo. Amo bwtwi sexy girl, amo bo bui bai mwchangya sexy girl no. Hwnkhe sala mendra khe ebar tong se mali hwnkhe phai chwng tabo bono roast khailainai. Hwnkhe channel no kwtal khe subscribe khaina ta pokdi do. Ang kwmaya, ang rang maya phano kwmaya, ang roast no khai thanai. Hwnkhe phaidi video cheklaino tamo hin. Phaidi hindi wngkha kok bisi. Uff, o dukho bukcha. O tamo se kamo. O norok khata kolom twiwi school o porina da thang, naikhe tamo hamjakna da thang. Semya hamjakdi, hamjakdi, hamjakdi. Hai bono tamo hwno, tamo omo jaga kwrwi khe da nokni hamjakgwi tei tamo kisa khe breakup, kisa khe breakup. Norok background tolai amo to chwng saimaiyo. Hai phano tamo hwno tamo waisa video khai kunu social media o viral khe rwna hai da. Tamo o bai bwtwi hamjakmung no abo bwtwi hamjakmung swrapsa ni bagwi hwnkhe ta khaini hamjak hwno. Ta khaini relationship o tongwi hamjak lai norok. Tai tamo sa chwla khaiba. Tabo kok. Ang wak bahan mang sapta kaisa chokha ang wak bahan mang tei chana muchungya ang selai thango akai thango. E chwla bo thikno. Chana akai, awang chana akai khe ta norok buji khna ang tamo sana khe. Hwnkhe bono obo khe tamo hwno ha, tamo ba, ebo kwbang laijak ebo aswk borok love story kora ta, kora, kora, kora ta mane khe love guru hwno ta borokno khai ko. Tamo, o norok, nono o video nuguni ma ba song nugwi tamo no saja man, kapala se, uff, ani bwsajwk, ani bwsla aptwi yang tongo, poino tamo sa aptwi tongo hinwi. Ses wngkha bwle mansomani ma ba songni. Tamo kisa phano lachiya da no, abo tamo ma, bwdwi hamjakma bo. Uff. Uff, hai phano o dil, dil, o bwkha. O ma, ang dukha, aya, uff, dukha nangkha ang noni bagwi. O mai, o mwnai nwng guchi rwmani mole pura a wall se pakhana. Nwng aswk khe guchi rwmani nini wall paya khe thani, tamo nini o guchi rok rwmani tamo ba hamjakmani chokrok kwlai se nwng aptwi wngo na. Are, o chwla ni nailo, o chwla ni attitude da nai tamo hwnai o chwla pho aswk khe camera bwskango aswk khe bo o bwrwino breakup khai kwlang thaka. Aswk attitude rok ongkho glak khamo attitude hwn tamo hwnna omono tang semya amtwi rok aswk ongkho glak khamo chwla ni bo tamo bai khe ongkho hwnkhe aswk khe bo camera twi tong khe ba breakup rwi breakup khai kwlang thaka ta mwnai bwrwi naithokno hwnkhe mwnai bo jolijagwi wani dewalo kusi dam khai rikha hal hai khe wani dewal se paithaka na kaima tong song khai yak khai tong mwnai tamo wng saimaliya ta jano kha aya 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 wng sina tei o bwrwi ni tamo norok. Ei, ang sana se muchungliya, ang tamo. Are, swrapsani bagwi ta hamjakgwi norok tamo khaina hwno. Hamjakgwi, hamjakgwi pura talka o sino phuli pura kaijak laidi. Ekhe ta hamjakdi, bujikha. Hamjakgwi, hamjak pura long life hamjak thalaidi. Hwnkhe tongdi chwng hai single. Ang bo to single bwle, aka bai khe amtwi khe time pass wng tong hwno. Norok khe ang hai khe tongmai diba. Hwnkhe ang chal bak. Hwnkhe tini ni video khaima hwnkhe hor bo wngkha norok yago nugwi no mankha na pura bolong. Mane kheto awar ta o jaga sachujak pura pila la se toi suo kun phano kwrwi kha. Hwnkhe norok yak kisa nazar nai naidi nokhani bwtwing tong. Iko nahar yang ukulukni camera bai pura no yang tower oro ek dui tinta tower tongo. Hai phano pura kirimai se o jaga ro yatwi ro. Ang khe burasor phai rikha ang pura siya swngna ang nogo thang sena se kha do. Ang nogo thang sena se. Hai hai hwnkhe tei kaisa kok andar wng tongkha hai phano kiri sukha burasor do phai rw ta khe gana simla tongo ang. Nari ya. Emne khe ang se burasa hai wng tongkha hai phano. Tongo burasa hini ba, hai somra borok kwrwi diba. Mane khe ang no burasa hai tongkho to, hai sitra mani mwkhang mal khaina ri. O ang sitra mani o bukung, o mokol bori, bukhuk, o pura wak no sol khe ang sai sai ta ang wak, ang tok no pura sol tom khe am to sol kai soto mal jar khe ana tai rok ang khe tang phai chai diba. Ko video no sing o video ang part 1 slam sine part 2 taisa kaham khe bono roast khainai. Tini bagwi aswk no so goodbye. Channel khe subscribe kha di. Ang wak sido tangkhai comment ta kha di wak rok ni ang wak.